Halo guys, selamat datang dan bertemu lagi dengan saya Irwan Talfizi di Tiba-Tiba Ngobrol. Kali ini kita guys berada di air terjun Penumpahan yang ada di pagar alam guys. Mari ikuti surannya di dalam guys. Let's go. Ini banyak pendopo kok guys. Ini juga kalau yang mau ngecam. Ini apa nih pak? Oh yang mau yang ngecam ya. Guys, sini kalau ada teman-teman yang pengen ngecam di sini guys. Ibu, iya, satu. Ini berapa bu? 7. Berapa semuanya? 17. Aku dewean. Iya, tadi saya dari situ bu. Guys, kita masuk ke dalam sini guys. Di tempat air terjun. Ini ada leki untuk menuju ke air terjun Penumpahan ini. Kita harus menggunakan akses jalan yang kalau hujan ini cukup licin guys, jadi harus hati-hati guys kalau mau ke air terjun sini. Dan di sini sangat berbahaya guys, karena tidak ada pegangan kanan kirinya. Lumayan serem guys kalau sendirian, kalau tidak ada teman, jadi turunnya harus hati-hati. Serem guys karena sebelah kiri kita jurang guys, jadi kalau nggak hati-hati otomatis pindah alam guys. Nah, di sini ada batu, juga ada air yang mengalir, jadi berpotensi kepleset guys atau licin, jadi harus hati-hati sih. Wow, masuknya pun juga ngeri ya. Kalau untuk rekreasi, tempat rekreasi barengan keluarga ini, medannya cukup berbahaya. Apalagi kalau kita punya anak kecil. Airnya mengalir guys dari atas sampai ke bawah.